Eða þú talaðar að framistaða þín var í solid 9 eftir síðasta leik, ertu komin upp í 10? Nei, nú erum við kannski í áttunni sko. Við vorum ekki góðir í fyrirhálfleik og vildum ekki halda boltanum og þeir voru betra en við þá en við höfum sýnt það á okkur áður að við getum komið hressir til baka þrátt fyrir að lenda undir og við gerum það aftur í dag. Þessi uppskera stig í Kaplakrika og hlýtur nú að vera sáttu við það svona eftir leikinn allavega? Já, ég er það alveg og frammistaða liðsins í dag er góð og fyrir fram er það gott að fara hér með eitt stig og við reyndum að þétta í ræðnar en við fáum samt á okkur tvö mörk og það er því miður og mikið og við eigum erum að vinna leikst þegar við fáum okkur tvö. Það var ósáttur með vítaspinna sem þið fáðu, hvað fannst þér hann? Ég hef dæmt víti sko. Framistaðan í seinni hálfleik, þið komið bara svona, menn þóra að halda bolt og þeir komið úr blokkunum? Já, það gerist nú oft svona, við vorum svolítið hræddir í fyrir hálfleik kannski fannst mér og ekki eins duglega að halda boltanum og við getum gert og vorum mikið með langa sendingar sem að bara FH-ingarnir hirtu en þegar við áttum okkur á því að það er hægt að taka boltan bara niður og spila og þá gekk það bara mun betur og það er sjálfstraust í liðinu, það er svona þetta element að gefast aldrei upp og það gerum við í dag og fyrir fram er bara ágætt að fara með eitt stig úr Hafnarfirði. Dofri lásoltið og kemur svo inn á og gefur víti stuttu seinna og er síðan tekin út á og er mistök að taka henni ekki út á bara strax? Ég veit ekki um það, hann Dofri, hvort að það verið mistök, hann búinn að spila vel í leiknum og treysti sér til þess að halda áfram, þá er engin ástæð til að taka hann að velli. Heldur þetta að líti ágætlega út með hann? Það vona ég, hann er hraustur, dúklagningamaður sem er mikið á hann hjónum. Marki frá Ívar Erni, glæsilegt, þú ert nú ekki búin að vera lengi í víkinni en vissir hann kynna að sparka með hægri? Hann hefur meira verið að nota hann til að standa í hana en þetta kom verulega og skemmtilega á óvart og frábært mark og gott samspil á milli hans og Raka sem að skópa þetta mark, frábært. Takk fyrir.